Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita ket impatulod. Ni pagayam ang nagpailinged itinagan ang Martin at taga-probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklangan itinagan a Martin. Saan ko ngayon lanad ti pudno anagan ko? Ken taga-Benguet ko namlata ko man. Adon tinanggagak anay drama yo may papanken ayat. Ket kayat kumat nga ibinglay ti padas ko. Bueno papagayam. Intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ni Pagama Martin. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Narabian ka manan na nagawid si ka Martin. Napnapanam aya. Nagkukuyog kami lang kadagiti katrabahwak, nanang. Amuyo meten, nagjajaming kami. Kanayon latan day ta jaming-jaming nga ibagbagam. Di da ka pa yun makagiddan met amang rabi dito'y balay. Ninanang met, baybayan na kadilatan. Baruak met, isungawan ti parikot. Ay palpalagipan ka laeng anak ko. Amumet nga agraira itan ti kinadakes. Amang ano niya ti mapasama ken ka. Kabalak asalak ni ti bagik, nanang. Ken may sa anak met aman nakirikyar. Amuyo day ta. Ay addaak ditan. Hanggang kasanon, no si ti pagtripan dagiti awanan manak na kamatattao. Di kayagdanag kunak manen. Talumiklikak iti gulo. Ngamin, saan kayo akayat nga ikan iti sakit ti ulo? Ikarik day ta, nanang. Ay, deskargayo ka no, sa katrak alandaw. Di mo mapabasol ni Nana Tasing. Tapon no madagiti imbaga na kahit. Amok day ta, Ador. Isul na lang tam amunak, met. Saan tayo mat nagsapsapol iti gulo no rumrumwar tayo? Ken may sa, pilpilyan tayo mat ipapapanan tayo. Saan tayo amapan kadagiti nagulo a lugar? Sa bagay, pudno matkit di day ta ha. Iso ka na yun nga ibaga kininanang nga wantirumba nga pagdanagan na. Istrikto ni Nanang mo niya. Naku namon, ngayon nadungukan niya. Madlaw ko matkit di day ta. Basta nga minwa datayo di balayaw. Saan nga agsarday ti pa magbaganakan ka. Mairamraman kami pa'y. Pasensyaan nyo ni nanang ko. Talaga kaslay na. Awanan nyaman na day ta. Nagasat ka kit di atakas di ni Nana Tasing. Pudno day ta. Ngem kadagiti sana makamamukan ko ana. Sa bali ti pangipagarupan da. Di may kaskaso ida. Deliver na kayo. Makunami na simpet ti inam. Manong Martin, pakikargayo ka nun ititrak dagiti order ni Mr. Cheng, kuna ni boss. O, at iti resibo, tapno amuyo ti ikarkargayo. Si kamat ay da. Namin ano ka din nga imbagakan ka. Di nakawawagan ni Timanong. Ha? Makatawan lang mati inaunaakan kakat. Ala, wunin. Martin. Kasta di nasamsamita denggan. Sika talaga. Siyak man yung tinakitam. Agpay sumati bagbagakan ka. Awan kayam. Nagbalon ka di. Saan nga rod? Tadya akong naisamira tinagluto itay bigat. Mga naktulangan iti karinderya di taasidag. O sige, agbidan tanto nga roden ha. Ngamin, sa anak mo ta nagbalon. Madlaw ko sa bali ti tamam ka ni Aida ah. Sika talaga, tila madlaw mo. Agpaisunod namin. Aklunam ngaminan. Sika talaga. Sa bagay, saan mo tadakas? Nangunang, pagpalabasan lang iti oras. Ha? Kinapod mo na. Ano ka dagiti katrabahuan tayo ti agkorsonada ka ni Aida? Napintas namin na talaga. Huray addan duang anak na. Ay, si Kamet. Saan man aday tati pagsaritaan ta? Madingaminan ti sasawan ti katrabahuan ta itiliklikodan na. Oh, apay adi ka matlamanganan, Martin.
Kit-kitaan nakmatlatan. Nakapimpintas ka namin na talaga, Aida. Maaglaan ti lalaki asan nga gusto ka. Martin, anya ka kadi. Mangan kan. Madamdamalaang aglokat ton ti pagtrab-trabahuan tayo. Si Kamet, anyalat oras ni. Kaum umay talang dito yung karinderya. Komporme nga mi nga ibagbagam. Kat addata dito yung karinderya. Ha? Sige nga, Rad. Ang itulot ka inton malama. Panghasim ta manugot ka kuma. Di na kumamot pagkidkadan. Ay, rabi iman na simangpot ka. Saan kamot nga agat-arak? Di mo kunaan na nagjamming kayo manan kadagiti katrabahwam. Ninanang mat. Aglisi kayo na pastor kanda kumamat. Mala, sumrakan. Adain lasin ko apang rabyam. Adain dyan kusina. Agyaman nanang. Talaga mabisina kun kat. Ay, kunakon kat. Talaga asaan kamot kit di anak kainom? Kabisado ka nga minan. Saan ka amangan no sumangpet ka anak kainom? Sa dino aya tinapnapanam. Di talang igigid nanang. Mala, inak nga rod manganan. Kalpasan na, agi na akon. Pasensya ka no inawagan ka pa'y laeng. Nga oray adalaman ti rabi. Agyaman ka ata napaturog kung dagiti anak ko. Tano saan? Jaksong batan ti awag mo. Kasta ka di. Naimbag lang nga roden Oh, aping imawag ka, Martin. Kwa. Kailiw ka ngamin, Aida. Anya? Kailiw na ko ng agkadwa tala itay. Intulod nak nga rod. Saan ka di? Dahita nga rod kat. Agkadwa talang itay. Ngam talaga kailiw kan. Jak makaturog. Sika talaga, Martin. Maturog ka kit din. At dapat trabaho ta inton bigat. Panagkunak kat makaturog akmetan. Ngamin, nakasarita kan. O ala, agi na nata nga roden, Aida. Bili ba ka? Naggagat ka ng trabaho, Martin. Inspirado kan sa? Sika talaga, Ador. Siyak manin tinakitam. Ado ti trabaho tayo. Iso ka sa pulang ti agagat. Amang ano makaungat ni boss, no agsadot-sadot tayo. Ni boss ti pampanunutan mo, no adda sa bali arason. Anya? Anya kumamot ti rason. Diyak ka mo ka. Na, andan sa kahit asawan dahi ta pa nag-isisam mo Ador. Sika ti makamoy ti dayta. Sika talaga. Alagi din. Tulungan na kon. Tapno may deliver tanda kiti order. Umay kan. Aida. Sumagmamano na bulan nga agar-aramakan ka. Nujak mariro. Agarop innam abulanen. Siguro. Umdas matanday ta apanawan. Tapno mapanaknakam anapod no ak iti intention ko kan ka. Martin. Sapay la kumatada positibo a pagbanagan ti amin. Talagang aming ngayayatan ka. Awan ti maibagakan ka, Martin. Taul ti mo ti dua nga anak ko. Ibilbilang mo nga anak mo. Naas-asidag sapay yung tiriknadakan ka. Ngam iti siyak nga inada. Agasam, tatunggal sumangpot ta dito'y balay no itulod na. Si kaadagos ti pagpaubaan da. Inayat ka. Iso ang impatag kumutan dagiti anak mo. Martin, awan mat ti makitak arason. Tapno jak aklunan nga ay ayatan ka man. Agpaiso, Aida? Wan, Martin. Ay ayatan ka man. Unay-unay. Anya akaayan ayat nga ibagbagamay. Inaklon na kami ng tiar-armayak nanang. Iso ang nakaragrag sakak. Kat siyempre, sikat ikayat ko akaunaan ang makaam mo. Ay, unay kan, anak ko. Sa bagay,
Itan sa laang ngamin, amaadaan ka itinobya. Nanang, Ang yamnay, ipalagip ko kan ka, ah. Di ka unay, taamangan no di muntukit di mabailan no masakitan ka. ni Nanang Mike. Ibagbagak lang anak ko. Tanay, adon dagiti nagbalin ama agapo ken ni ayat. Kat jak kaya tamairaman ka kadakwada. Tito Martin, kayat ko ti ice cream. Sige, Neneng. Mapit lang tag-order ta. Urayan talang dananang mo, kanyading mo. Nagbayag damat, Tito? Napandabit gimatang itigatas ni ading mo. Siyempre, agtalo lang titawan ni ading mo. Mabayaganda siguro, tapila iti paggatangan tigatas. Ngam kayat konti mangan iti ice cream. Wen ka di. Oh, Martin, kunak man no nag-order kayon. Ne, adda kayo madgaya man. Saan pa Inuray da kayo. Nan, yag mo ni Balong, tas si kanti agorder. Yorderam matan iti ice cream ni Neneng. Asino dagiti kakadwam iti ayan mo alamisaan, Martay? Ti kaayan ayat ko, Mang Delfin. Aya, asino ngay dagiti ubeng? Anak na, Mang Delfin. Anya? Wen. Panawan ka pa'y dito, mano. Tay nakpay ag-CR, tapno makaawid kamin. Martin, agyaman ak iti panang kuyog mo kada kami nga agiin, ha? No saan da kalaakad do, ha? Sigurado an narigatan kami iti irurwarmi ita Domingo. Anya kalakid din aya. Awan ti rumbang apagyamanam. Ar-aramidak lang ti responsibilidad ko. Martin, Ulitak. Ay-ayatan ka. Isong ipatpatag kumutan dagiti anak mo. amo Martin, nakaragragsakak tanagam amuta. Naragragsakak pa'y tay nayatnak. Nagasatak. Siyak tinagasat. Tauray no kasto iti sitwasyon ko. Inayatnak. Agasam ngay, duan ti anak ko. Agdumadapay iti ama. Taagpadamat ama nangan lilaw dagiti imo na alalaki nga inayat ko. Ngam kinayat naklata. Kat makitkitak no kasano nga ipatag mo dagiti anak ko. Gapo taday tati rumbang. Amom ka di Martin. Diyak man la pulos nakita kadagiti dua alalaki alimabas iti biyag ko. Tikas iti aramidam ita kada kami. Si kakit dimat. Di mon lagi panida. Napalabasan day jay. Ti kapatgan ita kat ti agdama. Tandaanam day ta. Kasano nga roden. Agpakadak meten. At dapay ngamin papanan mi kadaador. O sige, aganat ka ha? Awagan nakto no nakaawit kan, tapno mo. Anya nga adda anak na ibagbagamat si ka, Delfin? Ay nananatasay, pudno ti bagbaga. Nakita nga ron ida. Kaslada may saan naragsak a pamilya ko naman. Anya? Nalaing mo't nga agpili di anak mo niya, nana. Adda-adagos instant nga apukom. Mabalin ka di Delfin. Pumanaw kan. Jak kayat akit kita ti kasta alangam. Pumanaw kan. Sakbay ang makaisawa ngak iti di mo magustuhan. Gawin ako, Ador. Medyo maulawak mo ten. Sige Pards. Lalay nga ma. Tapno ada-adagos anak yo iti kaya nayat mo. Tapno adamot trophy. Anya ka matan, Pards. Madi mo ti kasta, Kantsaw lang tayo, Pards, ha? Pasensya kan. Sorry, pare Martin. Jay agpaiso ti kayat ko amamuan. Pudno ka di ti imbagan ni Delfin nga adda anak jay ibagbagam akaayan ayat mo kat dua pay. Nanang. Agsaw ka! Wen, nanang. Anya? Magkamot gayam! Ay jak kayat day jay babae. Di mo langan yam mo kanyak day jay.
Pauray anyat mapaspasamak. Jack kaya! Kasla jak maaklon, asan akayat ti inak ni Aida, ken dagiti anak na, Mr. Lonely. Nupay kasta, inlawlawag ko ken kuana ti amin. Jak nagsardeng, ket sa anak met anapaay. Pudno nga ado ti sao-sao anang ngegmi, gapo iti panangikalay sa kini Aida, ngem di min imkaskaso. Ita, adametan may sang anak mi, ket maipagpanakkel ko nga ibaga, anapintas ti linangan ita dananang, ti asawak, ken dagiti anak na, iti kinabalasan. Iso, anaragsakak. Tuy pagayam mo, Martin. Agyaman kami matitingka panagsurat, pagayam a Martin. Maragsakan akman iti nagbanagan ti pakasaritaam ken ayat. Adda talaga dagiti banag anarigat nga aklunen iti damo. Nga masursuro metla nga aklunen. Basta lakit di nasaya ti bunga na. Ken saan ang makapadakas iti asinuman. Tarigagayak nga rod ti agnanayon a kinaragsak ti binukal mo a pamilya. Bueno papagayam kay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam a Martin iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Kaniti direksyon Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.